Pelestarian tumbuhan dan hewan. Faktor penyebab kepunahan yang pertama itu adalah faktor alam. Yang pertama, sulit beradaptasi dengan lingkungan. Yang kedua itu memiliki tingkat perkembangbiakan yang lambat. Yang ketiga, terjadinya bencana alam. Faktor dari manusia itu yang pertama penebangan dan pembakaran hutan, yang kedua pemburuan liar, yang ketiga eksploitasi secara berlebihan, yang keempat pembuangan sampah ke alam. Ini adalah hewan-hewan yang jarang kita temui. Hewan langka adalah hewan berbagai jenis hewan yang keberadaannya sulit ditemui di alam bebas. Jumlahnya terbatas dan hanya hidup di suatu tempat saja. Yang pertama itu burung cendrawasih. Burung cendrawasih hanya ditemukan di Papua. Bulu burung cendrawasih sangat indah, sehingga sering dijuluki burung surga. Yang kedua itu badak bercula satu. Badak bercula satu hidup di ujung kulon, Banten. Populasi badak bercula satu semakin menurun karena pemburuan liar. Orang hutan. Berkurangnya jumlah orang hutan disebabkan pemburuan liar dan kerusakan habitat akibat pembukaan lahan hutan untuk pemukiman dan perkebunan. Komodo. Komodo adalah kadal terbesar di dunia sehingga sering disebut kadal raksasa. Komodo hidup di Pulau Komodo, Nusa Tenggara Timur. Menurunnya populasi disebabkan karena pemburuan liar, perubahan lingkungan, dan berkurangnya sumber makanan. Selanjutnya adalah harimau. Harimau Sumatera. Harimau Sumatera merupakan jenis harimau terakhir yang masih hidup di Indonesia. Harimau Sumatera diburu untuk dimanfaatkan bagian tubuhnya. Ini yang digunakan adalah kulit dari harimau itu untuk tas, pembuatan tas, tali pinggang, dan lainnya. Ini ada tumbuhan Raplesia, cendana, Raplesia, Raplesia arnoldi. Terdapat di hutan-hutan Sumatera dan sebagian di Kalimantan. Bunga ini hidup parasit di tumbuhan menjalar. Kuncup bunga dapat dijadikan obat. Amor polhalus titanium merupakan tumbuhan dengan bunga terbesar. Bunga ini dinamakan bunga bangkai, tempat hidup alami di Sumatera. Selanjutnya itu adalah kantong semar. Kantong semar tumbuhan ini tumbuh di daerah yang kekurangan unsur nitrogen. Hutan di Tangkuban Perahu, Jawa Barat ya, merupakan salah satu habitatnya di Jawa Barat. Cendana banyak ditemui di Nusa Tenggara Timur. Tumbuhan ini digunakan sebagai rempah-rempah dan
pengharum, cendana. Yang selanjutnya itu Aquilaria, merupakan tumbuhan penghasil kayu gaharu. Gaharu memiliki kandungan kadar damar yang wangi sehingga diculuk emas beraroma dari hutan. Upaya pelestarian hewan dan tumbuhan. Yang pertama itu pelestarian in situ dan ex situ. Upaya pelestarian hewan in situ dilakukan di tempat asli hewan dan tumbuhan. Contohnya Suaka Marga Satwa, hutan lindung, taman nasional. Dan yang kedua pelestarian ex situ dilakukan di luar tempat tinggal aslinya. Contohnya kebun botani, taman safari, kebun binatang, dan penangkaran. Oke, terima kasih. Inilah hasil presentasi saya tentang pelestarian hewan dan lingkungan.